Umasipala uR500 wachongwa ngumongameli njengomasipala ofuna ingqwalasela eyodwa. Abantu abafumaneka apha bangapha kwesigidi nesiqingatha, uninzi luphila ngaphansi kwentlupheko, intswelo-ngqesho nokungalingani. Ooceba abali-18 abagxothwayo kutyholwa ngokuba bathe qolo ukuhlala kwiindibano zebhunga bethatha izigqibo ngekho semthethweni. Abanye ooceba abali-18 kwakhona neutyholwa ukuba ngapho bekufanele uba bahlala kwezi ntlanganiso abakangeni namhla oku. Ukuphinda-phindwa kokuchongwa kweemanejala nezityholo zorhwaphilizo zikhokhelele ekubeni isebe lithathe esi sigqibo. Abagxothwayo kweli bhunga bayasetyenziswa kwakhona ukuthatha inxaxheba kwiinkqubo zeli bhunga. Baphindile ooceba basetyenziswa ukupasisa ibhajethi yalomasipala. Usodolophu walo masipala kwakunye nosekela sodolophu walo masipala baquqa ezinkundleni besebenzisa imali yabarhafi. Kulo masipala uyasixhasa esi sigqibo sokuchitha ibhunga. Kwaphilizo lona ndifuna ukuba ndiyingqine ukuba lukhona. Mna kunoba imali yabantu isebenze ngendlela engeyiyo ingayi kwinkonzo, kungcono kwaloo nto. Yiloo nto ke ndithi sigqibo sikamphathiswa ndiyasamkela. Kodwa usomlomo weli bhunga uthi le nyewe izawusonjululwa ziinkundla zomthetho nanjengoko etyholwa ngelithi akulandelwanga umthetho. Koti ka-section 106 esithetha ngayo ubaleka nayo ugqiba indawo yonke, akeze uzoyiprezenta apha ekhansileni kuba laa magosa athetha inyani yale nto iqhubekekayo kwamasipala. Siyamcenga u-MEC uba makabuye umva, kungenjalo sawudibana kwiinkundla zamatyala endiza kumembarasa la matha. Imibutho ephikisayo kweli bhunga ithi le ngxuba kaxaka yokutyabekana ngodaka ibangelwa lurhwaphilizo oluthe gqolo kulo masipala. Ingxaki yase-R500 ucorruption. Kwathathwa i-168 million yabhatalwa oonokontrakha bengekawenzi umsebenzi, into leyo engavumelekanga. Imali karhulumente awuyinikwa ungeka ugqiba umsebenzi. Ngoku ke laa mali phaya sayibona loo nto saze sasansipal manager. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha.